Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai kepeikeu zie 14, tingkum 2025, summai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai kepeikeu zie 13, dam mai ge Punjab Adampur Air Force Station ge ngkiawang gai ze, chige hereine limbung kakreime Air Warriors zene sipaime ramme je ngau hedau ze ngua mpau gai de lei ze kacheu de lei. Indian Armed Forces sipaime ramme ne India kedeime hanggene ning hereu ze tâtew gai bi pelam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne penui peireige getuabe besuibe sam du pei gai de lei. Zai Pakistanme nai Indiame kahereibe gene Jammu and Kashmir ge Line of Duty gene chai dibe peu Manipur gene Border Security Force, BSF sipaipeu Constable Deepak Chingakham je nzenai dam mai ge peki bambe bam Manipur, Imphal East gene nâlangbe kenui hekap kaibe tâtew gai de lei ze sa lei. Zaine chige pe peireige hengeu pei ge ra hangge Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla du Bir Tikendrajit International Airport nelimbe desau bam ge wangchang gai lei ze sa. Chirunne mak ze top political figures gene kecham chamme Lok Sabha gu MP Bimol Akoijam, Rajya Sabha gu MP Sanajaoba Leishemba, zai Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC gu President peu K Meghachandra zai kecham chamme du wang gai lei ze sa lei. Zai chige chai dibe peu kibaume hangge Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne rangba gai ze kecharangkâng kangngabe lak 10 pei gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine chuna ting ge Tamil Nadu Coimbatore, Sai Baba Colony ge North East gene mpuimi leisiname ramme je hezai siabe gene tewkeleu sang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene North East kau mpuimi leisiname ramme, leisiname runne mak ze mâtâtew hi ze bam ramme du Coimbatore Sai Baba Colony ge bam ramme nting ra de lei. Ngkeune ze mpuimi North East kau ramme hostel ge bam gu leisiname ramme je tewkakeleu lei ze kacheu de lei, hezai siabe gene Sai Baba Colony Coimbatore ge. Zaine North East State Nagaland ge nine District Chambers of Commerce and Industries, DCCIs me ne wang rabe kepeikeu hezie 19 mai dezaine indefinite voluntary business shutdown tew gu lei ze kacheu de lei. Urban Local Bodies, ULBs, aipau district ramme ge ze penui ne representative kat kat nominate tew gai ra hangge kie ze demand tewbe ze state government ne tewpui gai mak beibe ziegene. Zaine DCCIs me ne aipau district sekui gu Urban Local Bodies, ULBs ge representatives kat kat nominate tew gai ra hangge state gu government je kie ze demand tewbe ze tewpui gai mak beibe ziegene state gu government je tingkang ze wang rabe kepeikeu hezie 19 mai dezaine indefinite business voluntary shutdown tew ra hangge kamkeu gaibe district sekui ze Dimapur, Chümoukedima, Niuland, Peren, Wokha, Zunheboto, Phek, Tseminyu zaine Meluri district ge lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District, Haflong Sambudan ge bambe kau mina hangna rasaume kamneube mero drugs tewbe kau ze policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage mina hangkat zi Ritik Langthasa, petingkum 24, mina hangkat zi Zenaring Nunisa, petingkum 22 kau lei ze kacheu de lei. Penai dagene tew ze kamneube mero drugs ramme ze du nimpat de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge joint team, Central benai State Security Forces sipaime ne hero lu ze, tettibe nchat kang 24 lungge operation tewbe gene, Kangleipak Communist Party People War Group, KCP PWG hênamkia sipaime mina hangchumme je nim de lei ze kacheu de lei. KCP PWG hênamkia sipaime mina hangchumme je nim ruage mina hangkat â mpuimi zai mina hangna mpeumi lei ze kacheu de lei. Zaine combined team, Central Security Force benai Manipur Policeme ne Churachandpur District gene kamneube mero drugs zome mina hangchum je nim de lei ze kacheu de lei. Penui dagene kamneube mero drugs heroin kacheube 1.164 kilograms nim pa lei ze kacheu de lei, 11.05 crores miria. Zaine Manipur ge Board of Secondary Education Manipur, BOSEM ne tettibe hemamai ge henai kum tingkum 2025 High School Leaving Certificate, HSLC class 10 examination result ze liapat de lei. Zai Manipur ge henai kum HSLC class 10 gu exam ze tettibe kena keu hezie 19 gene kezingkeu hezie 17 ria bam de lei. Exam kai ra hangge enroll tewchangbe pelane 37,052, exam kaime 36,943, exam kampat lume 33,755me kampat de lei ze kacheu de lei. Manipur ge class 10 gu exam kampatbe gu percentage ze 91.37% lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir Shopian, Sukru Killar area ge nzenai dammai tingchu ge Indian Army sipaime ne operation tew ze encounter tewbe gene Lashkar hênamkia sipaime mina hangchumme je kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indian Army sipaime ne Lashkar hênamkia sipaime mina hangchumme je kapchat ndibe ruage ze mina hangkat â Jammu and Kashmir local kau lei ze acheu lei, zai mina hangna ze Pakistan kau lei ze sa lei. Zaine Pakistanme ne sa ze Indiame ne Operation Sindoor Pakistan kedei ge tewbe gene Pakistan sipaime mina hang 11me chai di lei ze acheu zai hangriaksena ze desetme kahezam de lei ze kacheu de lei. Mina hang 11 Pakistan sipaime chai dibe ruage ze Pakistan Army mina hang seruk zaine Airman Pakistan Air Force mina hang mengeu lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge tettibe keramkeu zie 22 mai ge beitewwang gaime touristme je kanggime hênamkia sipaime je nîm ra hangge Jammu and Kashmir Police sipaime ne mina hangchumme mi poster teleupat kai de lei. Poster teleupat kaibe runne mak ze Jammu and Kashmir gu police sipaime ne sa ze aime mina hangchumme bambe bam rang gai bei beime hangge â heto hi reward ze kecharangkâng lang 20 pei gu lei ze du rangba gai de lei. Zaine chime bau mina hangchumme zi ze mina hangkat zi Adil Hussain Tokar, local resident, Jammu and Kashmir Anantnag District ge bam kau lei ze acheu. Mina hangkat Ali Bai aka Talha Bai, pa ze Pakistan national kau, zai mina hangkat zi Hasim Musa aka Suleiman, pa ze du Pakistan national kau lei ze sa lei. Zaine Punjab Amritsar District ge hezau ge reheu peranchibe ziemmename sakai ze chaibe hai gai beibe sakai lube gene mina hang 14me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige hezau ge reheu peranchibe ziemmename sakai ze chaibe hai gaime zaine zuame ze du nîm de lei ze kacheu lei. Zaine North Eastern State Tripura ge tettibe ntangmai tingmuî ge tingchei ze tingrui nchi sang ze ruibe gene heki 1800 peirei tewnsia tau lei ze kacheu de lei. State Emergency Operation Centre ne sa ze heki 1835me hereu ze la lei ze acheu de lei. Chipau ruage 51 da tewnsia kam di lei ze acheu, 615 du kecheîna tewnsia ndi, zaine 1169 zu tewnsia tau lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Mohanpur Subdivision gene sialang lei ze kacheu de lei. Mohanpur Subdivision ge heki tewnsia taube ze 1809 riâ tewnsia tau de lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei Sagaing Region ge tettibe hemamai ge leisiki ge Myanmar military sipaime ne air strike tewbe gene leisiname mina hang 20 zaine geteiliame teachers mina hangna chai di lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 14 tingkum 2025, summai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.